Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم فيديو جديد غنديكم معايا الاكسيون نجيب واحد الدورة في اكسيون باش نوريكم الجديد اللي كاين في اكسيون دوك لا نوفيل ديكوراسيون. دونك هنا غنبدا لكم واحد لي طابلو سي دي طابلو بور لا شامبر ا كوشي البيت النعاس. هاد لي طابلو سون تري مينيون تري شيك تري كلاس. Donc c'est des tableaux avec des bougies dedans, font plusieurs modèles, mais aujourd'hui malheureusement مشيت لقيت غير 3 modèles. دونك هنا كيف تشوفوا هاد الموديل avec des marguerites زوين بزاف en plus كديروا فيهم واحد لي بيل وبحال دابا pendant la nuit si t'as pas envie d'allumer la chambre الضو ديال la chambre تقدري تشعلي غير هاد لو طابلو سي suffisant. هنا عندنا هذا avec des bougies en rose. انا فريمون هاد لو طابلو كي شفتو جي كراكي شريته باش نديرو dans ma chambre. En plus il est trop mignon فيه les couleurs féminines عجبني بزاف ما صبرتش عليه خديته direct parce que fait des fleurs en rose, c'est très féminin, très glamour. عجبني بزاف. Donc même le prix ديالهم il est très raisonnable, c'est 4,99 €, vraiment يستاهلوا. En plus انا déjà كنت واخده منهم 3 il y a longtemps. Donc هنا غنوريكم هاد la décoration c'est pour le salon كيف يكون عندك un salon marocain ou là un salon avec des fauteuils. Le prix ديالهم هو 6,95 €. كيجي راقي بزاف في لو صالون كتحطيه في الحيط كيجي واو. Alors هنا غندير لكم هاد لي بلاطو. هاد لي بلاطو سي en métal, c'est en noir brun très très foncé. Donc هاد لي بلاطو تقدري تحطي فيهم سوات اتاي سوات الحلوى. Donc هاد لي بلاطو en plus قرب العيد, on sait bien que pendant العيد on en a beaucoup besoin. il est trop راقي بزاف تحطيه في الحطة كيجي زوين زوين بزاف بزاف. Donc le prix ديالهم c'est de 8,28 €. Et normalement il y a des moyens des plus petits mais اليوم ملي مشيت لقيت غير هاد لي grands. Donc كاين كي تشوفوا لي prix ديال لي grands ولا ديال لي moyens ولا ديال لي plus petits. هنا عندنا هاد لي بلاطو en bois. هاد لي بلاطو en bois c'est pas obligé دير فيهم غير الماكلة mais tu peux même mettre dedans des bougies la décoration بحال دابا تحطي فيها ديكورات صغار ولا شي حوايج بحال هكا تيجي زوين تقدري او ميم طون تحطي فيهم حتى الماكلة تستعمل في كلشي. دونك هنا كيف تشوفوا كاينين دي غران دي مويان كاينين aussi des plus petits. Donc voilà نخليكم تشوفوا هاد لو موديل et je reviens tout de suite. Alors هنايا c'est des petites boîtes, des petites boîtes pour mettre dans la coiffeuse. Donc هاد les boîtes تقدري ديري فيهم des colliers, des boucles d'oreilles, يعني توينغات, des bracelets, الخواتم. Donc elle est très chic, زوينة بزاف. En plus ما كاينش غير هاد la couleur, كاين même dans le vert, la couleur vert. En plus دايرين غير 1,95 €, زوينين بزاف تقدري تحطي فيهم اي حاجة بحال التوينغات ديالك ولا شي حاجة بحال هكاك. زوينين بزاف بزاف بزاف. هنايا كاينين هاد لي بلاطو. هاد لي بلاطو اللي كتعرفوهم بزاف دابا ils sont à la mode. c'est des plateaux avec واحد الميغوار dedans. ولا كلشي كيشريهم مؤخرا باسكو زوينين بزاف راقيين. كيف قلت لكم تقدري تحطي فيهم الحلوى ولا دي فوا تقدري تحطي فيهم غير لا ديكوراسيون في لو صالون. كيجيو زوينين بزاف تري شيك. لوغ بري سي 9,95 €. Alors هنايا كاين هاد le plateau c'est en métal argenté. Celui-là je pense que c'est plus pour mettre المسمن dedans البغرير. Tu peux mettre tout ce que tu veux dedans. Il est très chic aussi vraiment c'est pour إلا كان عندك الضياف ولا حاجة هكا كيجيو très très راقيين و vraiment ils sont trop beaux. Alors هنا كيف تنوريكم c'est une décoration pour le mur. C'est une décoration en miroir. Donc c'est un miroir, l'utilisation c'est un miroir qui est 4,99 €.
Alors هنا غنوريكم هذا c'est واحد la décor aussi pour mettre des décorations mais nous les Marocains on a plus tendance à mettre des gâteaux. Donc هنا c'est en métal. En plus je l'ai acheté il y a longtemps. Vraiment il est trop bon. Puis je l'avais mis pour les Eid. Je vais mettre des photos après de la décoration comme elle était. Alors ici on a des montres pour les salons. Donc, c'est des montres très très beaux. Il y en a en noir et leur prix c'est 8,99 €. Sinon, ils sont très grands aussi dans le mur. يعني كيجيو باينين في الحيط بزاف وكيعطيو واحد الكوتي زوين بزاف. وعندنا هذا aussi c'est en beige très très froid vers le blanc. C'est 15,95 €. C'est comme la première, elle est très très grande يعني كديرها في الحيط كتجي باينة مزيان. تقدري تحطيها في que ce soit dans un salon marocain ou là un salon avec des fauteuils كيجيو زوينين بزاف بزاف. دونك هنا كيف تشوفوا aussi كاينين واحد لي بيتيت مونطخ تقدري تحطوهم بحال في لا شامبر ولا ميم كيكونوا زوينين بزاف aussi كيجيو راقيين. تقدري تحطوهم في لا شامبر كي قلت لكم لا دي فوا ميم dans le salon. هنا on a un petit peu des plus grandes plus basiques. تقدري تحطوهم في لا cuisine ولا في il y a plusieurs montres, plusieurs modèles. Donc même leur prix c'est 4 € et quelque chose. Donc c'est vraiment pas cher du tout. Alors عندنا هنا هاد لا ديكوراسيون. هاد الديكوراسيون حمقتني بزاف ديال لي صالون. واحد لا ديكوراسيون اون ميتال يعني ما كتجي راقيه في الحيط سورتو الا كان عندك حيط فواحد اللون بلون كاسي ولا بحال هكا كيجي زوين بزاف ولا اون بيج كيجي زوين. اون بليس كاين فيه حتى لو فيغ مي انا جو سوي بلوس فان في لا كولور الاولانيه باسكو لو فيغ كيجي واحد شويه مي فريمون سا بو مارشي الا كان عندك واحد بحال دابا الا كان عندك شي سديدرات فواحد اللون ديال الخضيضر هكا كيقدر يجيو زوينين بزاف في الحيط. الوغ عندنا هادي سي ان رونجمون في لا سال دو بان. دونك فيها 4 لي بتيت بوشيت تقدري تحطي فيهم كاين بزاف د الحوايج تقدري تحطي فيهم بحال كيف تشوفوا هنا في لا فوتو فويطات صغار ولا يونا شكون aussi كيستعملوهم بور لي بيبي كيديرهم في لا شامبر دو بيبي بور ميتر داكشي لي لو بيبي لو نا بوزوان. دونك كيف تشوفوا لو بري ديالهم سي 2,79 €. زوينين بزاف كوم ديكوراسيون دون لا شامبر دو بيبي ولا ميم tu peux la mettre même dans la salle de bain. هنا عندنا واحد لو تابي. هاد لي تابي كيجيو زوينين بزاف في تقدر تحطها في لا شامبر ولا في لي صالون مي فريمون لي صالون اللي كيكونوا ماشي بلديين في لي صالون كيكون شويه افيك دي فوتاي يعني رومي. زوين بزاف. البري ديالهم هما 34,95 €. هما ما كياخذوش لو صالون كله مي واحد القنيت ديال لو صالون تقدري تحطيه فيه. كيف تشوفوا هنا كاين اوسي لوتر ديال سي اوسي بور لو صالون كيف تشوفوا هنا دو لا فوتو. الوغ هنا عندنا هاد لا ديكوراسيون سي اون ريست توجور دون التيم ديال لو صالون. هاد لا ديكوراسيون avec des papillons en mode courbé. زوين بزاف وسي راقيين فريمون بوغ ان صالون الا ما بغيتيش تكثري فيه داك بزاف لي طابلو وداك الشيء تقدري تحطي غير une petite décoration comme ça va la faire. En plus ça coûte 4,98 €. Il est très mignon زوين بزاف. Alors هنا je vais vous faire une vue على les cadres pour mettre les photos. واحد la vue vite fait باش تشوفوا les cadres aussi. Donc normalement leur prix ça dépasse pas les 5 € normalement mais après si vous voulez quelque chose de très grand bien sûr ça va dépasser les 5 €. كتشوفوا هنا les cadres et ils sont très très beaux. يعني فيهم الزويويقات. تقدروا تاخذوا اما des cadres pour mettre plusieurs photos ou là moins de photos. Alors هنا on rentre dans les parfums pour maison. يعني tout ce qui est bougie هادوك لي بارفان اللي كنديروا فيهم العويدات باش تطلق واحد البارفان زوين في الدار. Alors comme vous voyez هنايا vraiment c'est فيهم les goûts ديال l'orange ou là les goûts ديال les fruits rouges ou là aussi il y a des vanilles يعني tous les fraises كاع les goûts ديال l'actualité كيكونوا فيهم. يعني زوين بزاف. en plus كاين هنا des bougies sachant que كاع les bougies اللي غنوريكم هنايا كلهم il y a des odeurs dedans يعني il y a des odeurs ديال les fleurs
ديال ما ورد هكاك. دوك يعطيو واحد لي زودور زوينين بزاف. دونك هاد لي بوجي اللي غنوريكم عندكم. هاد لي بوجي aussi sont très grandes. اللي دايرين ب 2,99 €. هي soit en bleu soit en rose. زوينين بزاف pour la décoration, que ce soit dans la décoration pour la salle de bain ou pour le salon ou pour la chambre. C'est vraiment très très beau. Donc, comme vous voyez ici, il y a toutes les bougies dans toutes les couleurs, rouge, jaune, vert, blanc cassé, beige. Donc, comme vous voyez, il y a toutes les couleurs en brun. Et en fait, c'est chaque bougie, chaque couleur, ça correspond à une odeur. Donc, qui joue Zwin pour la décoration, qui fait comme soit dans la salle de bain, soit dans le salon, soit dans les chambres, qui joue Zwin bzaf. Voilà, donc leur prix aussi, normalement, ça dépasse pas les 4 euros, normalement. Parce que je vous ai pas fait la point de vue ديال كاع les prix fait les bougies, mais نعطيكم واحد l'estimation. Donc comme je vous ai dit, ça dépasse pas normalement les 4 euros, ça reste dans les 2 euros, 1 euro. Donc comme vous voyez ici كاينين كاع الاشكال, soit en forme de boule ou cylindrique, c'est comme vous voulez. هنايا هاد لي بوجي اللي معروفين بزاف سي دي بوجي ليد اللي كيشعلوا فيهم الضوء. دونك سي افيك اون تيليكوموند بروغرامابل, وكتشعلي فيهم دي لوميير, يعني كدير فيهم دي بيل وكتشعلي فيهم لي لوميير اوسي. كوم جو تي دي بوندون لا نوي تا با انفي دالومي لا لوميير ديال لا شامبر, كتشعلي غير هاد لي بوجي سي سوفيزون. دونك تشوفي هنا كاينين سوات 3 ان باكي ولا كاينين par unité. Donc ils sont très mignons aussi, qui comme fait soit beige pour les trois, soit en gris très foncé, soit en blanc. كاين فيهم الصغار ولا كاين فيهم لي كبار شويه. alors هنا كيف تشوفوا هنايا سي لي بتي فيغ اللي كنحطوا فيهم لي هذوك لي بتيت بوجي, يعني هادو كنحطوا فيهم لي بوجي من الداخل pour la décoration aussi. كتشوفوا فيهم كاع الالوان, فيهم لي موف, لي فيغ. شتو هنا كتحطوا فيهم لا بوجي وملي كتشحال كتضوي هذاك لو فيغ كله, اي سي تري بو. هنا لتحت كيف تشوفوا سي يعني في واحد لا كولور نوتر, يعني ترانسبارون اون فيغ كوا. وهنا يا دي بلو غران باش تحطي فيهم الشمع اللي شويه كبير بزاف. كاينين كاع لي طاي, كاع لي كولور, كاع الاشكال وانواع. هنا عاوتاني كاينين ان باكي بربعه فيهم بزاف التشكيلات باش تحطي فيهم لي بوجي وسي. تشوفوا لي بري ديالهم. هنا دابا غندوزو دابا هنا لا بلوس لا ديكوراسيون, يعني الطبيصلات, ماشي الطبيصلات باش تحطي فيهم الماكله, مي الطبيصلات بور لا ديكوراسيون. يعني تقدري تحطي فيهم دي بوجي دودون, ولا تحطي فيهم plusieurs décorations dedans qui jouent très mignon aussi. Ou là même des fois on peut même mettre des petits gâteaux dedans comme des macarons, des trucs ainsi qui jouent très beau dedans. alors donc هاو le prix ديال هاد الطبيص على شكل لافاي 4,99 €. زوين بزاف. en plus كاين في هاد la couleur verte ou là en rouge bordeaux quoi. c'est trop beau. vraiment كاين هاد الطبيصات aussi هاد الشكل, il est plat et زوين بزاف. Donc comme vous voyez ici, هما هنا غنوصلو دابا لهاد البلاصة الأخرى. هادي c'est aussi de la décoration, décoration pour le salon. Donc là c'est vraiment de la décoration. Comme vous voyez هنايا on a plusieurs modèles de décoration. On a هادوك en métal ou là هادو en verre pour mettre des bougies dedans aussi, ou là des vases aussi pour mettre des fleurs. Ils ont plusieurs utilisations à la fois. هنايا on a ça en blanc, c'est vraiment très beau. Ici il y en a en vert. هادو c'est pour mettre une petite lumière dedans, c'est-à-dire une bougie ou une petite lumière, c'est comme vous voulez. Je vous laisse voir.
هنا وصلنا plus accessoires pour la cuisine. Alors هادي c'est pour faire cuire les crêpes زوينة بزاف وسي دايرة غير 15.95 هادي كديروا فيها الكريب كطيبها ليكم يعني c'est plus une machine pour la crêpe donc زوينة بزاف très pratique pour faire les crêpes. هادي c'est une friteuse donc pour les frites ولا أي حاجة بغيتي تقليها بحال دي نوغيت ولا حاجة هكاك وسيت يتيجوا فيها زوينين دونك كي تشوفيها كاينة اون نوار و ابري on a هاد لو ميكسور donc c'est pour il coûte 7,77 €. Il y a en blanc et en noir comme vous voyez. Ici on a بحال المقراج ديال الماء électrique كاين en blanc زوينين بزاف très pratique aussi هما اللي ولينا كنستعملو دابا بزاف ولكن aussi en noir ولكن en inox c'est trop beau et très pratique aussi. Donc ici on a celle du panini, c'est la machine pour panini pour faire des panini et elle coûte 19,99 €, donc 20 €. Elle fonctionne très bien. Ici on a des rangements, tu peux les mettre des rangements pour la salle de bain ou des rangements pour la cuisine ou pour la chambre. Ils ont plusieurs utilisations. Ici c'est des coteaux. Donc comme vous voyez c'est des coteaux en noir, c'est une petite boîte avec plusieurs coteaux dedans pour la cuisine. Donc ici on rentre vraiment des trucs pour la cuisine. Donc comme vous voyez ici ce modèle là, il y a plusieurs modèles de coteaux aussi. Leur prix c'est 6,95 € et je vous laisse voir. Donc alors ici وصلنا لهادو ديال pour la cuisine باش تديري بها الخضرة يعني c'est pour faire الخضرة تقطعيها. Il y a plusieurs petits décorations يعني تقدري تقطعيها بلاكا بلات ولا فيها بزاف ديال المواس يعني الديكوراسيون ديالها حتى هي كتجي تري براتيك في بلاصه ما تبقاي شاده وحدها وكتحكي فيها هكا كتشدي غير هذيك فيها واحد اللعيبه وكتدوزي على الخضره. الوغ هنايا كاين هذا ديال افيك لو كوتو بور لو بان بور كوبي باش على شكل تختين زوين بزاف وسي بالعود ديالو يعني بالموس والعود ديالو باش كتحطي واحد طريفه الخبز وكتقطعوهم على شكل pour les tartines. Donc ici تشوفوا كاين soit en vert soit en noir. Leur prix c'est 5,95 €. Donc comme vous voyez je vous laisse regarder. Alors هذا الميزان ديال لا كويزين باش تعبري به الطحين لو سكر ملي كتبغي تقادي المقادير ديال شي حاجه سيغمون طون بوزوان واحد الميزان باش يبقى يعبر لك غير الطحين والقياس وداكشي. دونك هو هذاك. ابخي هنا عندنا واحد لي كاسرول دونك عندنا 3 types de casseroles عندنا من la plus petite jusqu'à la plus grande. Leur prix c'est 32,95 €. زوين بزاف وسي يعني دي كاسرول من نفس الشكل ولكن فيهم لي طاي. كاين هاد لي كاسرول وسي هاد النوع اخر ديال الكاسرول داير ب 12,99 €. دونك فوالا تري براتيك. il y a aussi ces poêles المقله. هنا عندنا بزاف ديال المقالي دونك عندك soit la plus petite pour les crêpes soit des plus grandes pour faire sauter les légumes et tout, plusieurs tailles. Donc aussi il y a plusieurs prix pour chaque taille, pour chaque taille, pour chaque utilisation. Donc comme vous voulez. Alors voilà, donc la vidéo touche à sa fin. Merci beaucoup حتى تفرجتي في هاد la vidéo حتى الاخر. Je te remercie beaucoup beaucoup.